Изеннер, оолағастар, изеннер, хызыҷағастар. Изен, сіліг харахтығ тадар чоны минің. Пастағы чардыхта чоох парған минің ат кӧдірбес харых тартхан пигнең ары. Амды адым пазох чортча, нымах анаң андар салылча. Ноға мин тохтаам, амды истіп алыңар, нанҷылар. Ниме мин ӱрікчем, піліп алыңар, туғаннар. Пірдеезі пілбеен, харых тартхан пигнің пазында, хойығ хара састығ кичегейнің алтында чоон хап-хара алты азахтығ піт чуртаптыр. Хайди піс сахчах Хан Сын тигейінде чуртапчабыс, ана ідӧк олар чуртапча полбас па? Ам ол піт сағынча. Хошханах. Иди киліспес. Прайзы харых тартхан алыпты таныпча. Ибіркі прай хара айналар хорыхча. Ыырҷылар аны кӧр салза, ӱркіп сызынча. А миннеңер пірдеезі чир ӱстӱнде пілбинче. Мин сині, мин сині, ниме чарабаан харых тартхан, пу хара холдың сазыңнаң хап алам. Анаң талбах чіли ибіріп, ибіріп, чирге талчыхтыра сабызам, парасхан. Піл син, минің алып адым кем полча. Чахсы ис харых тартхан кем хайғы салча. Тас харахтығ, тӱктіг, талтах азахтығ хара піт. Аны иди ирзапча кичегей алтында хурт. Аны иди махтанча сас аразында хара піт. Йо, иркем, кинҷем, хара піт, хайди полдың? Кемге иди хыйғы сал турзың, минің иреҷем? Айланча хара пітсер аның хада хонғаны. Аның ады Сас Арығ, падахай харын Сарығ піт. Пір саринзар кӧріп кӱлінче абахай піт хыс. Сол саринзар харап ылғапча сарығ піт хыс. Син пісті тастап парыпсың, хынғаным. Хайди мин чуртим пу халын сас аразында? Кем кӧрер синің сіргі палаларыңны мында? Олар прайзы хағдың алтында ӧл халарлар. Син чох харых тартханның пазында пар халарлар. Мӱнҷең дее адың синің чоғыл, себет. Молат хылызың даа чоғыл, алып хара піт. Хайдар иди тӱктеністің, минің иреҷем? Тас харах піт хатын исті оңнап сағын тур. Тас хамағын хычып, пос алынҷа полбыраң тур. Хаборты чоохтапча минің сарығ піт абахайым. Меге мӱнҷең мирген ат кирек чаалазарға. Паза молат чітіг хылыс кирек кислезерге. Табырғанҷа чӱгӱрді алып Харабас тигейінзер. Ол туста харых тартхан алып пазын хычып сыххан. Хустығ тырғағының тигейін хычып сыххан. Хайран тас харах піт андар-мындар чӱгӱрче. Чилтік сас аразында хайран позы чазынча. Чабал харых тартхан хатхырып ырлапча. Хара підім чӱгӱрчатса, хара харным хычыпча. Хара хазан хайнап чатса, тігдір сазым тарбайча. Хайдағ даа чыллар пол чатса, хайран чоным кӧп ползын. Аар чуртаста хызыбасса, чілігніг сӧӧктер тайназын. Хара пастығ тадар чоным чир ӱстӱнде иң сіліг. Орлиде мин сарнап чатсам, хан-пиглерді кем чарғылир? Тӱкчедең чабал харых тартхан, пазох узи пирген. Мына мында ікінҷі чардых тоозылча. Сахтаңар, анаң андар ниме полар.